Kosmos. Ostateczna granica. Czy obserwowałeś 19 lutego, jak bardzo podekscytowani byli ludzie z NASA? Wylądowali na Marsie, ich najnowszym wynalazkiem z centrum dowodzenia oddalonego o 131 milionów mil. Lądowanie było nie tylko sprytnym wyczynem kosmicznym, ale misja łazika z pewnością odkryje niezliczoną liczbę niesamowitych faktów kosmicznych, gdy krąży po powierzchni czerwonej planety w poszukiwaniu śladów przeszłego życia. W misji, która potrwa do 2 ziemskich lat, łazik będzie wiercić w powierzchni planety, aby zbierać skały, szukać wody i poznać pogodę na Marsie. Podczas gdy my czekamy na nowe informacje z NASA. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapce w górę. Zaczynamy. Pływająca woda kosmiczna. Łazik obecnie poszukuje wody i innych fajnych rzeczy na Marsie. Ale w 2011 roku astronomowie znaleźli ogromny obłok pary wodnej około 12 miliardów lat świetlnych od Ziemi. Chmura jest najstarszym i największym źródłem wody, jakie znamy. Jak dużym? Mieści 140 bilionów razy więcej wody niż oceany na Ziemi. To ogrom prawie niemożliwy do wyobrażenia. Prawdopodobnie najfajniejszym faktem kosmicznym jest to, że chmura żywi czarną dziurę i może również zawierać wystarczającą ilość gazów, takich jak tlenek węgla, aby pomóc tej czarnej dziurze urosnąć do 6-krotności jej obecnego rozmiaru. Kurcząca się czerwona plama Jowisza. Dawno temu ta charakterystyczna cecha Jowisza była 3 razy szersza niż Ziemia i kurczy się powoli od kilku stuleci. To niesamowite odkrycie może brzmieć jak dziwna rzecz, dopóki nie uświadomisz sobie, że ta wielka czerwona plama to w rzeczywistości gigantyczna burza, która jest cyklonem. I jest to jedna z wielu burz wysokociśnieniowych, które występują wokół planety, ze względu na wszystkie gazy, które klasyfikują ją jako gazowego giganta. Cyklon faktycznie szaleje od około 300 lat i chociaż zmniejsza się w porównaniu z obecnymi, niewiarygodnymi swoimi rozmiarami 8000 mil, nie oczekuje się, że w najbliższym czasie wybuchnie. Najgorętsza planeta naszego Układu Słonecznego. Średnia temperatura Ziemi wynosi około 17,8 stopni Celsjusza. Tymczasem na Wenus, najgorętsza planeta naszego Układu Słonecznego, ma temperaturę 450 stopni Celsjusza. Nie jest wystarczająco gorąca, aby stopić stal. Aby to osiągnąć, potrzebuje 1371 stopni Celsjusza. Ale jest wystarczająco gorąca, aby stopić ołów i znacznie gorętsza niż jakakolwiek znana nam forma życia. Według BBC Earth, ekstremofile na naszej planecie mogą przetrwać i rozwijać się w temperaturach do 90 stopni Celsjusza. To, co sprawia, że ciepło Wenus jest tak szczególne, to fakt, że nie jest to nawet najbliższa Słońcu planeta, jest nią Merkury, ale jej bardzo gęsta atmosfera wychwytuje gazy cieplarniane i zmienia ją w naprawdę gorącą imprezę. Szybciej niż rozpędzona gwiazda neutronowa. Gwiazdy neutronowe powstają, gdy masywne gwiazdy eksplodują i umierają. Są niesamowicie gęste, że jedna ich łyżeczka ważyłaby 1 miliard ton. Ile ważyłaby cała gwiazda? Cóż, każda ma średnicę około 20 km. Te gwiazdy również mają grawitację 2 miliardy razy silniejszą niż ta, której doświadczamy na Ziemi. Ale być może najbardziej zdumiewającym faktem kosmicznym na ich temat jest to, jak szybko się obracają, a obracają się z prędkością 43 000 razy na sekundę. Wprawione w ruch przez eksplozję, która je tworzy. Ta prędkość jednak z czasem maleje. Diamentowa planeta. Właśnie to naukowcy przez jakiś czas nazywali superziemią. To planeta znacznie większa niż nasza, w tym przypadku dwukrotnie większa. Nazywana 55 Cancri E. Jest tak blisko swojej gwiazdy, że okrąży ją w ciągu zaledwie 18 dni. Jest 40 milionów lat świetlnych od nas w konstelacji Raka. Ze względu na bliskość swojej gwiazdy, jedną z jej najbardziej imponujących cech jest temperatura, która mierzy aż 2700 stopni Celsjusza. To ciepło w połączeniu z gęstością diamentowej planety spowodowało, że naukowcy wysnuli teorię, że jądro planety składa się z węgla w postaci diamentów i grafitu. Ten pomysł został zakwestionowany, ale nadal jest bardzo ekscytujący do rozważania. Lodowe wulkany. Przywykliśmy do myślenia o wulkanach jako wyrzucających gorącą, stopioną lawę, ponieważ w większości tak funkcjonują na naszej rodzinnej planecie. Ale w kosmosie wulkan może wyrzucać wodę, metan lub amoniak. I te materiały zamarzają podczas erupcji i zmieniają się w zamarzniętą parę i wulkaniczny śnieg. Zjawiska te, zwane krwiowulkanami, są dość powszechne. Występują na Plutonie, Księżycu Saturna Tytanie i Księżycach Jowisza, Europie i Io, z których ten ostatni jest niezwykle aktywny. Niektóre pojazdy NASA uchwyciły erupcję w czasie rzeczywistym.
z pióropuszami zamarzniętej pary sięgającej około 402 km. Nikt nie jest do końca pewien, co powoduje krwiowulkany, chociaż częścią równania może być silne przyciąganie grawitacyjne. Galaktyki zderzają się. Nasza galaktyka, Droga Mleczna, znajduje się 2,5 miliona lat świetlnych od najbliższej innej galaktyki. Jest nią Andromeda. Niemniej astronomowie twierdzą, że jesteśmy na kursie kolizyjnym, który pewnego dnia zniszczy obie galaktyki, jakie znamy. Te dwa masywne byty pędzą do siebie w szybkim tempie, 400 km na godzinę. A kiedy uderzą, wyrzucą swoje gwiazdy, a niektóre gwiazdy i planety nie przetrwają tego procesu. W końcu, po około miliardzie lat, obie galaktyki staną się zupełnie nową, nierozpoznawalną galaktyką. Według National Geographic uderzenie nie jest zaplanowane na kolejne 4 miliardy lat. Przechylenie Urana. Bycie przechylonym na bok nie jest niczym szczególnym dla planet. W rzeczywistości Ziemia jest nachylona pod kątem 23 stopni, co pozwala nam doświadczać pór roku. Jest lato, kiedy nasza część świata pochyla się bliżej Słońca, a zima, kiedy my się od niego oddalamy. Uran jednak doprowadził nachylenie planety do skrajności. Leży w przestrzeni pod kątem 98 stopni. Nic dziwnego, że ma to ogromny wpływ na pory roku. Według Earth Sky każda z nich zajmuje aż 21 lat. Pomyśl o tym, gdy następnym razem będziesz narzekać, że zima trwa wiecznie. Kurczenie się Merkurego. Był czas, kiedy naukowcy wierzyli, że Ziemia jest jedyną planetą w Układzie Słonecznym, która jest aktywna tektonicznie. To znaczy, uwalnia ciepło poprzez ruchy płyt pod skorupą, co deformuje powierzchnię planety i powoduje jej kurczenie się. Jednak teraz wiemy, że nie jesteśmy jedyną niesamowicie kurczącą się planetą. Merkury również kurczy się, o czym dowiedzieliśmy się dopiero w 2016 roku, kiedy sonda Messenger odesłała dane po okrążeniu tej planety. Jak opisuje to Spacecom, dane ujawniły klifowe formy terenu znane jako skarpy uskokowe. Ponieważ skarpy uskokowe są stosunkowo małe, naukowcy są pewni, że nie powstały tak dawno temu i że planeta wciąż kurczy się 4,5 miliarda lat po stworzeniu Układu Słonecznego. Intensywne ciepło Neptuna. Neptun znajduje się 2,8 miliarda mil od Słońca, co oznacza, że można się spodziewać, że będzie to lodowato zimne i ciemne miejsce. Jak opisuje to NASA, południe na tym lodowym olbrzymie jest jak zmierzch na Ziemi, ponieważ promienie słoneczne są zbyt daleko, aby kiedykolwiek naprawdę było tam jasno. Wydaje się jednak, że Neptun wytwarza własne ciepło. W rzeczywistości wytwarza 2,6 razy więcej ciepła niż otrzymuje z odległego Słońca. Naukowcy stawiają hipotezę, że ma to związek z ciśnieniem w pobliżu jądra, które wytwarza i uwalnia wodór, podczas gdy centrum Neptuna ma temperaturę 5148 stopni Celsjusza, a jego atmosfera jest chłodna. To już wszystkie ciekawostki, jakie dla Was przygotowałem. Zapraszam do innych moich ciekawostek, subskrypcji kanału Ciekawe Ciekawostki i zostawcie łapkę w górę z komentarzem. Napiszcie również, jakie ciekawostki chcielibyście usłyszeć. Zapraszam do drugiej części kosmicznych ciekawostek. Cześć!